مرحبا بك في منزلنا. Ласкаво просимо до нашого дому. منزلنا واسع مثل قلبك. Наш дім великий, як твоє серце. Як твоє серце. سأطيب لك شايا صحراوي. Я зварю тобі пустельний чай. طبيب الشاي. سأحوس بك في سنتر فيلي. Поїдемо в центр міста. أطهو لك الكسكس بالجلبانة. Я приготую для вас кускус з джелабаною. Джелабаною. Мліха, кушет. Я приготую для вас кускус з джелабаною. Хай сиб. Я бари хордур кускус з джелабаною. Бора, ади тарана нхабин дхлуха лдар, иншалла. Хай. Хал юмкинуна аззаваж? Ми можемо одружитися. Моя жена моя драмедіся. Ади хлас сиб, иншалла тгул, иншалла тгул наам. Сен шуфу наам, ушин хи? Так. Так سما قبلت طاك طاك نعم خلاص هنايا لولوي جيب القايطه جيب القايطه و سي بون الحمد لله.